l'entraînement, c'est il va devoir plonger dans un épave qui est quelque part dans l'eau. Et là, il doit évacuer deux plongeurs qui sont là. 20 minutes, il va y avoir un hélicoptère du type NH90 qui va faire un exercice au-dessus de la carrière de barge. NH90, comme vous le savez, c'est un hélicoptère de 11 tonnes, vitesse des croisières 250 km/h, que l'on utilise d'un côté comme hélicoptère de sauvetage et de l'autre côté comme aide, support à la marine. L'hélicoptère aujourd'hui sera piloté par, il y aura 5 personnes à bord, deux pilotes dont le commandant de bord qui est une femme de 35 ans, un plongeur, un infirmier, un opérateur de cabine. L'hélicoptère va venir se mettre en stationnaire juste derrière vous. Les plongeurs sont déjà sur le ponton derrière vous, je pense, à une hauteur de 30 mètres.
Belle installation de Gassimo. On avait rehaussé la plateforme.